Apa? Cangkar. Yo, oke. Mantap. Kalau mau balik-balik, muda apa ke? Apa ke? Nah, aku putar, ini adalah ini putar. Kawan, Pak. Balik dah, bisa dong. Jong SD. Kepala apa tau? Teman dari putar ke Jong SD tau. Betul. songko' pa.